Diyos, marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos sa pagpamibi kan Orasyo Imperata. Sa ngalan kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinabam. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabotan na atamanon an kinabam. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinabam, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadahol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayin mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnam. Amen. Nuestra Señora de Salvacion. Pamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Pamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvacion. Pamibig mo kami. San Judas Tadeo. Pamibig mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang, ngunyan po ikalimang aldaw sa laog kan oktaba nin Navidad. Ang sa tuyang mass intentions iyo ang minasunod. Thanksgiving for Lainey from La Madrid family. For passing the nursing exam by Janela May B. Barcasio. For all the blessings by Ruth and Miraflor. For fast recovery of Andrea May by Evangelista family. Also, thanksgiving offered by the following: Jesusa O. Nobleza, Garcia family, Cesar A. Araw, Jessica and Cadag, Acosta family, Justine Del Agua and family, Daniel Lopez and family, Amaline and Elwin J., Attorney Nathaniel Nino Tang. Special intention for fast recovery of Mirna Luzuriaga by Marilu Espadilla, Verde Flores and family. Special intention also by Jocelyn A. De Mesa. For the eternal repose of the following souls: for Justin Raymond by Tess Sanyosa, for Ligaya and Florentino and Nico by La Madrid family, Nilo by La Madrid family, for Fausta by Tat Baloloy and family, for Ellie and Caridad, Pablo and Nemesha, Concepcion and Antonio, Levi and Arls by Ruth and Miraflor, for Salvador Sr. by Carmen Banzuela, for Manuel by Verde Flores family, for Antonio and Luz, Nori and Abel by Paje family, for the soul of Rafael Lutino.
kanwaan ning Dios tindog po an gabos asin awito niya to an awit sa pagpuon. Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Yaw na po kita sa ikalimang aldaw kan Oktaba kan Pasko. O pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Sa aldaw na inipet sa 29, sa tuya pong ipinagsaselebrar ang kafiestahan ni Santo Tomas Becket. Sarong obispo, asin martir, kan sa tuyang simbahan. Ipinagadan siya ni Henry II. Asin for 8 years, he served as the Chancellor kang England and naging arsobispo kan Canterbury. And during his term as the Archbishop of the same place, pinagdependeran niya ang derechos asin freedom kan simbahan. As in, he was canonized only 3 years after his death. And pinagkukonsiderar po siya na saro kan mga pamusong martir kang Middle Ages. Bidbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang. Ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuning sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, nako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkorang. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahay ang buot, inoomaw mi ka, rinorokyaw kyaw mi mi ka, ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan, kagurangnan na Diyos, hading langit nun, Diyos Diyos samang samang makakamhan, makakamhan, kagurangnan aking bugtong Jesucristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akoa an sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami,
kay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw o Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamurabayan kan Diyos Sama. Amen. Mamibi kita. Isinasabay ko man sa misang ini ang pagpamibi para sa kapahingaloan kan kadag ni Lilian, Siringman ni Sergio, Conigunda, Nicolas, asin Eden. Siringman birthday blessings para kay Father Dave, kay Honorio Clavisillas, asin Louis XIV. O Diyos na makakamahan, asin daing nahihiling, na nagpara kan kadikluman kan kinaban sa pagdatong kan sa imong ilaw, namimibi kami, hilga kami kan sa imong masalinggayang lawog, tanganing ipagrukyaw mi sa mga maninigong pag-umaw, an kadakulaan kan pagkamundag kan bugtong mong aki. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa enot na surat ni San Juan. Aram niya to na ang Diyos sa tong namimidbid, kung inuutubtaan sa iyang mga tugon. Ang nagsabi, midbid ko ang Diyos, alagad ay nag-uutob kang sa iyang mga tugon, putikon siya asin mayo sa iya ang katutuuhan. Alagad ang nag-uutob kang sa iyang itinaram, ang pagkamuot ng Diyos, nayaon sa iya. Aram niya to na kita nasa Diyos kung ang nagsasabi na siya nasa Diyos, totoong nabubuhay, siring kan pagkabuhay ni Kristo. Mga urog na namumutan, bakong bagong tugon ang isinusurat ko sa indo, kundi daan na tugon na itinatao sa indo sa kapinunan. Ang dating tugon na iyo ang itataramon na nadadangog nindo. Alagad, kung pag-isipon, bagong tugon ang isinusurat ko sa indo. Totoo dyan kay Kristo, totoo man dyan sa indo. Huli talihis na ang kadikluman, asin ang tunay na ilaw, nagliliwanag na. Ang nagsasabi na siya nasa liwanag, alagad ikinakaungis ang sa iyang tugang, ang siring na tao yaon pa sa kadikluman. Alagad, matakot na masingkog. Ang nauungis sa sayang tugang yaon pa sa kadikluman. Dai aram kung sain siya maduman, dai nakakahiling sa tahaw kang kadikluman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Bagong awit awiton sa kagurangnan. Awiton nindo gabos na banwaan. Awitan nindo an kagurangnan. Pag umawon an sa iyang ngaran. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Arual daw ipahayag an sa iyang kaligtasan. An sa iyang kaumawan ibarita sa banwaan. Ipagbantog sa gabos na katawuhan. Ang mga gibo niyang ngangalasan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. An kalangitan gibunin kagurangnan. Sa iya ang kamahalan asin kapangyarihan. An kaliwanagan yaon sa iyang banal na iirukan. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
sa indo. asin sa imong espiritu. Pagrugyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagabot kanal daw na sinda magpalinig, sosog sa tugon na ipinagbubuot ni Moises, dinara ni Jose, asin ni Maria, si Jesus sa Jerusalem, tanganing idulot sa kagurangnan. Ulita iyan ang pagbuot kan tugonin kagurangnan, lambang panganay na lalaki, idulot sa kagurangnan. Nagdulot man sinda kan atang na ipinagbubuot kan tugonin kagurangnan, sarong padis na agbaan o duwang sa lampati. Kaito sa Jerusalem, igwanin lalaki na ang ngaran Simeon. Siya matanos sa sinbanal, nagahalat kan maranga sa Israel. Ang Espiritu Santo yaon sa iya. Asin sinabi sa iya, na dai siya magagadaan, sagkod na dai niya mahiling ang Mesiyas, nin kagurang na. Sa pasabong kan Espiritu, siya nagpasimbahan. Kan ipinagbubuot kan tugon, si Jesus dinarakan sa iyang mga magurang sa simbahan sa pagutob kan ipinagbubuot kan tugon. Kinuha siya ni Simeon sa iyang takyag. Nag-umaw sa Diyos, asin nagsabi, ngunyan kagurangnan sosog sa imong panuga, tuguting magadanaan sa imong surugoon sa katuninongan. Ulitan na hiling na kan sa kuyang mga mata, an paratubos, na sa imong ipinadara sa tubang ning gabos na banwaan, ilaw na magtataon ning liwanag sa katawohan, asin kaumawan nin Israel na sa imong banwaan. At sa iyang ama asinina nagngalas sa mga bagay na sinabi dapit sa umboy. Benindisyonan sinda ni Simeon asin si Maria na sa iyang ina sinabihan, anaking ini, gigikanan nin pagkapadungkal asin pagbangon nin dakol sa Israel. Siya sarong tanda na pag-iiriwalan, mantang sarong garod an malagbas sa imong puso. Uli ka ini, may isihan kung ano ang nasa isip ning gabos. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Nailing ko nindo ining bottle na ini, bottled water. Kung mabakal ka mo kay ini, 500 ml sa mall, o dyan sa 7-Eleven, this is worth 20 pesos or 25 pesos. Diba? Pero sa airport, gura ano po ini? 50 pesos. Same size, same brand. Dahil ko tigpo-promote ini ha. Sa mga hotels and resorts, this is worth 200. Ang pinakabarato is 100 pesos. Nga tatig-share ko po ini sa indo. Kasi ang halaga nin sarong bagay nakadepende sa lugar kung hain ka. Parehas pan kan tawo. Diba? Ang sa imong halaga, depende kung hain mo na kukuhaan sa imong sadiri. Kaya kung dahi kang halaga sa sainda, umali ka sa saita. Tabako ka importante sa sainda. Duman ka sa lugar na naa-apresyar ka, asin halangkaw ang paghiling sa imo. Tig-share ko po ini, ngunyan sa satuyang ebanghelyo, labi-labi ang pagpahalaga sa presensya kan kagurangnan duman sa templo. Lalong-lalo na itinatao sa tuyang magayunon na aarugan ang pagkatawo ni Simeon. He really waits. He really appreciates the presence of Christ in that place. Sa templo, kang idinudulot siya kan sa iyang mga magurang na si Maria asin Jose. Iyan man ang magayuno na aarugan na pwede niya itong imularon. Lalong-lalo na sa konteksto kaining Pasko, nasa ikalimang aldaw na po kita kan Oktaba kan Pasko. How do we really appreciate Christ sa buhay niya to? Do we also feel enthusiastic and excited about His presence ngunyan na Pasko?
sa satuyang buhay? Or mas excited kita kang long weekend na naman, bakasyon na naman? Mas excited kita na mag-ako nin mga regalo sa kapamilya ta? So iba sa tuya, ngunya na Christmas, mas excited kang bonus, mas excited kang 13th month pay. Pero sabi tabaga, ang pinaka-importanting regalo na pwede niya itong akuod, ngunya na Pasko, bako ang regalo na napapatos, kundi ang regalo mismo kan presensya kan sa tuyang kagurangnan. Paano ini pinag-i-illustrate mga tugang digdi sa nadangog niya tong ebanghelyo? Enot, si Simeon, he recognized the divinity that is in Jesus. Na ining aking ini angat sa iba, na ining aking ini banal na aki, kang nahiling niyaan sa tuyang kagurangnan. In fact, he was able to say, kang nahiling niya si Kristo, ngunyan kagurangnan, sosog sa imong panuga, tuguting magadana an sa imong surugoon sa katuninongan, hulit na nahiling na kan sa kuyang mga mata, an paratubos. He blessed Christ, and he also allows Christ to bless him. Magayon na enot sa gabos paghurup-hurupan ta po. Do we still consider our children as a blessing, or otherwise as an additional burden sa satuyang pamilya? O, may baguna naman ngayang aki, mahalo na patingon niya ng gatas. O, diba? Or some would just consider them merely as objects of love instead of considering our children as subjects of our love. Kaya ang iba, you will hear a lot of cases sa laog mismo kan pamilya, cases of incest, cases of rape, or sometimes children are viewed as objects of material pleasure. Yung tipong papagkitaan lang. Kaya may mga cases baga of child abuse, child labor, sa satuya mismong community, mga akiun pa, nahihiling ta dyan sa dalan, nagtatrabaho, tigsusugo na kan magurang na makilimos. These are cases of child abuse, child labor. Naramdaman ko kayo ito, may sarok kayo itong parokya na destinuhan ko, may sarong magurang nadangog ako nagsabi. Ako ngayon, Father, mas gusto kong dakula kong aki. Masking pangaya sobrang 10. Sabi ko, wow, magayon po yan. Pero ang reason niya, bako dahil ta aatamanon niya, kapag nagdarakula na ngaya po, Father, ining mga aki ko, at kada saro kay ni papasweldohan ko sa Manila. Ang kada saro sa ida, every month, magpapadara sa kuya nintig 1,000. So I will have 10,000 monthly na pang bulang-bulang ko. So how do we see our children? Papagkitaan lang? Objects of lust? Objects of material pleasure? So kaya, magayunon nining paghurup-hurupan tas today, tigtatawan kita nin magayunon na ehemplo, digdi sa pagkatawo po ni Simeon. Natotoo man ang nagtao nin marhay, halangkaw na apresasyon asin pagpahalaga sa umboy sa aking si Jesus. Second question that we should try to ask ourselves in connection with this gospel that we have heard. Do we still talk well of our children before others? Baka ika magurang, ika mismo ang nagpapakaraot sa imong aki. Do you speak well of them to others? Just like what Simeon did. Ngunyan sa satuya pong ebanghelyo. May tulo kay itong magkukumare. Sarabay da pong nakasakay sa jeep. They were bragging about the achievements of their sons. So sa inda pong mga aki na lalaki,
sabikan sarong madihon, ay ako ngaya, halangkaw na ngaya ang naabot kan sa kuyang aki. In fact ngaya, he is being addressed by people as Your Excellency. Every time nahihiling siya kan mga tao, anting sasabi sa iya, Your Excellency. Minado ko papatingayakan sa indang mga payo. Sabi man kan saro, abo man magpadaog. Ito palan kaya, susayang aki, naging presidente kang Republika kan Pilipinas. Kaya, Your Excellency, sabi kan saro na habo man magpadaog, ay, wala yan sa sakuyang aki. Ang aki ko ngaya, he is being addressed as Your Eminence. His Eminence. Sa sakuya ngayang aki, naging sarong kardinal. Halangkaw an sa iyang naabot sa iyang buhay. Sabi man kan sarong ina, wala yan sa anak ko. Hindi yan na binatbat yan na aking nindo, Your Excellency, Your Eminence. Ang aki ko, every time nahihiling kan mga tao, napapa, oh my God, sinda. Pag nahihiling ninda ang aki ko, ang sasabihon kan mga tao, oh my God! Aram nindo ko nga ta, so aki niya, naging sarong kriminal na nagigibonin man lain-lain na makangurungirhat na mga krimen. Kaya pag nahihiling kan mga tao, antik sasabi, oh my God. Now, do we still speak well of our children? Magayon iyan na pagpuro-purupan tapo sa konteksto kainig sa tuyang ibanghelyo ngunyan, manunungod ki Simeon. Kaya ang challenge na tigtatao po kayo ni sa tuya, enot sa gabos, that just like Mama Mary and Joseph, we must also learn to consecrate our children, our little ones, to God. And of course, just like Simeon, we should also recognize the divine within them and treat them as God's own. And going one step further, let us also apply the same to ourselves as adults. Let us consecrate ourselves to God and recognize the divine within us and live respectfully as God's own children. Sa ngaran ka naman, Aki, as in Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang maako manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imo mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakuan sa mong atang nahuli ka ini nahahaman an mamurawayon na pagpatinao-tauhan siring na kaming nagdudulot kan mga tinao mo magin maninigong mag-ako sa imo mansana. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama. Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Huli sa iya, nagbanaag ngunyan sa rong hunglunan, na nagdarakan sa muyang pagtubos. Takan-an sa mong kaluyahan inako kan sa imong tataramon,
Ang magagadanon na pagkatawo, bako sa nang naging danay na kagalang-dalang, kundi sa makangangalas na pakisumaro, kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman. Kaya kay ribakan mga kuronin mga anggeles, nag-uumaw kami sa imo, o nagpapahayag nin pagtubod. Diyos ning mga hukbo, manukan sa imo kaurawayan. O sana sa kaitaasan, sa ngaran ng kagurangan. O sana sa kaitaasan. Kagurangan ni kanagadan banal, burabo din gabuas na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay, na dahin kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong si Hesu Kristo. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon.
nakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, Siring na pinapatawad niya mo ang kan mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot, agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay nataling ka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kuli ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indong. Asin sa imong Sa espiritu. tuyang mo niyan nahiras sa lambang saro aninakong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uya ang kordero kan Diyos, uya si Kristo ang nagpapara kan mga kasalan kan ginaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maoomayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Oh
mamipi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan, naan sa mong buhay, maugmang magkusog, sa bagsikan mga banal na misteryo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Salamat po sa Indogabos, lalong-lalo na sa mga naglingkod sa satuyang altar, sa satuyang mga lector and commentator, mass collectors, mga sakristan, and syempre ang satuyang pong choir. Thank you very much. Paragpakan man daw po yato sila. Digdi po sa lugar na ini, apresyado ka mong marhay an sa indong halaga. Thank you for going out of your way. Ining sa tuyang nagtabang sa tuyang mo yan ang mga choir. Si sa ining kaiba mo, Jassy? Raymond? Yeah, Christine. Then, si sa ipang yaon dyan? Magururang man ka mo. Dahil ko na, sorry. Salamat po sa inyo. Ang kagurangnan mapa sa inyo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos ka Diyos na mamumuton na sin maherakon. Hanama, ang aki, sinan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Thank you and good evening po.